Hai teman-teman, saya lagi di rumah sakit Avatar World. Saya lagi batuk pilek, demam. Saya mau periksa dulu. Halo dokter. Saya mau periksa batuk pilek. Oh ya, silakan duduk. Terima kasih. Saya batuk pilek, demam. Sudah 2 hari ini dokter. Kepala saya pusing, muntah. Wah, sakit sekali. Ya, sini saya periksa. Silakan naik ke bed pasien. Duh, perut saya sakit banget dokter. Sebelah mana perutnya yang sakit? Biar saya periksa dulu. Ayo, silakan duduk lagi. Baiklah dokter. Bagaimana dokter? Apakah batuk saya begitu parah? Tidak, itu batuk karena alergi udara saja. Hai teman-teman, saya Dokter Maggie. Buat teman-teman selalu jaga kesehatan ya. Makan makanan yang bergizi.